Stop meminta obat untuk menghentikan gejala batuk pada anak. Karena tidak ada obat yang dianjurkan untuk menghentikan gejala batuk pada anak, apalagi di bawah 4 tahun, termasuk obat yang dijual bebas kata AP. AAP menyebutkan lebih dari 20% anak mengalami komplikasi, bahkan sampai kematian akibat penggunaan obat batuk bebas tanpa resep dokter. Batuk adalah reaksi yang sangat diharapkan untuk membersihkan saluran nafasnya, apalagi saat sedang terjangkit infeksi karena lendir atau dahaknya banyak. Aibun perlu tahu bahwa batuk umumnya terjadi karena infeksi virus. Walaupun infeksinya sudah hilang di 7-10 hari, batuknya bisa berlangsung lebih lama, bahkan sampai 3 minggu atau 1 bulan. Jika anak mengalami keluhan batuk, Aibun bisa cek fitur keluhan di aplikasi tentang anak, salah satunya fitur keluhan batuk. Di situ ada tata laksana yang perlu dilakukan pada si kecil. Salah satu yang paling penting adalah memastikan anak beristirahat total saat mengalami infeksi karena akan mempercepat pemulihannya. Stop memaksa makan atau memaksa aktivitas lainnya atau marah-marah karena akan membuat anak stres dan kekebalan tubuhnya menurun sehingga penyembuhan lebih lama. Dan beri air putih yang cukup. Aibun bisa lihat kebutuhan cairan si kecil di aplikasi tentang anak.